Actually, chwng oro tini chini Honorable MDC, tei chini Khumulwng joto warrior rok, chwng oro haino ma hai phika chini takhuk Ashish. Miyani salsa swkangni horo, je mani mukhyamantri ni je program, o chini agri office gana o, a moncho tanglai tongphuru, chini takhuk Ashish bo khoroksa news thumjanai. Bini bohok pusinani bagwi bo samung ma khaio. Kailaibari ni kibil phaiphuru, INT phaiphuru, bono kasudi, bono kasuwi, bathak riwi, emre bukha, even selai bai, selai gunda ha, pistol hwnble, pistol bai khaiwi bono bukha khe wansuk naisidi. Democracy o tongwi, prosason ni bisingtwi, bahai khe public, am public selai twi tong mankha. Chwng ageo bar bar saka. Chini PS o thangwi bar bar saka. Oroni kisu borok rok arms twi guri tongo. Omno chinnito khai ma romnai. Even chini takhuk Ashish srai se sai rikha, borok sinio. A borokni bumung soho khaiwi bono selai gunda bai pura oro buwi pura ekdom thwi kosom kosom khai rikha hai se. Tarporeo proman nangkho hai da. Tarporeo proman nangkho. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলতে চাই, আপনি তো সব সময় বলে থাকেন, হ্যাঁ? আপনি তো সব সময় বলে থাকেন যে এটা ছাড়া হবে না, আমরা দেখে নেব, সমাজদ্রোহীকে কোনো সময় আমরা স্থান দেব না। আজকে আপনাদের পার্টির লোক বন্দুক নিয়ে মানুষের কাছে গিয়ে মানুষকে ইয়া করছেন, টর্চার করছেন, মারধর করছেন, এটা কোন পার্টির নিয়ম? আমি আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই হলো আপনার যে কর্মকর্তারা খুমুলুঙে কি করছেন। আপনি তো গলার জোরে বলছেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, কিন্তু আজকে প্রমাণ একজন মিডিয়াকেও ছাড়লেন না, ছাড়লেন না আপনার লোক, এটাও বন্দুক হাতে নিয়ে। এটা তো পুরা উগ্রপন্থী থেকেও বেশি হয়েছে। আপনি যে কথায় কথায় বলে থাকেন, এই উগ্রপন্থীরা মেরেছেন, এই বন্দুক হাতে নিয়ে ইতান করছেন, কিন্তু আজকে আপনার কর্মীরা হাতে বন্দুক নিয়ে ঘোরাফেরা করছেন। আজকে মানুষের বাড়ি গিয়ে হুমকি দিচ্ছেন। আপনার লাস্ট ওয়ার্নিং, ওনার বউ বাচ্চাদেরকেও একটু মারার জন্য হুমকি দিয়েছেন। এটা আপনি দেখবেন না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী? আপনার পার্টির একজন দায়িত্ববান মন্ত্রী প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য কথা বলছেন, তখন আপনি চুপ। আজকে তিপ্রাসা তিপ্রাসাদের মধ্যে একটা ঝগড়া করার একটা চক্রান্ত চলছে, সোজা কথা হলো। আমি বলতে চাই, যারা তিপ্রাসা হয়ে আছে, এরা নিজের লোককে, নিজের জাতিকে চিনতে পারে না, নিজের রক্তকে চিনতে পারে না, আমি তাদেরকে বলতে চাই, আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। আপনি দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। এই বাইরের লোক এসে আপনাকে কি বলছেন, এটা কিন্তু আপনাকে বুঝতে হবে। Ang sana muchungo jara kintu o themrang rok, o themrang no ang sana muchungo, jora tongkho sudrao di haisi. Jora tongkho sudrao di, ulo sudrao ya phuru khe, tamo wngno oro area ni borok bacha phuru, nini a baba phai phano, Saha bai Manik phai phano oro yakai mangla, tiki mangla haisi. Borok public nai tongo tei borok no, public haini ereng ereng Tipra Mothano vote diya haisi. 2021 o public rok Tipra Mothano haini ereng ereng vote diya. Public Tipra Mothano vote dimani karono je Tipra Mothani upor asta tongo, chini bubagrani proti asta tongo. 2021 o borok kunu borok khoroksa bujak sala. O Khumulwng ang netritwo 2021 o jephuru counting phuru, aphuru chini protidwondi IPFT, BJP, haiphano chwng IPFT no nogo twlangwi thangwi tonwi rio candidate no. Chini takhuk Prakash ni bo tini Tipra Motha o phaijak. Bo budbar ang Jompuijano bono twi phai phaijak gari kariwi. Ang bono nogo tonwi phai. Chini oro takhuk Ajit, jeni na khora vote bachanai. Ani gari bai tlang thang ang ani Tipra Motha buijak haton flag khawi ang bono toni kwlangwi thango. Ha? Kaje jora tongsani sudrok di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haisi. Chwng jotono siri tong Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai glak haisi, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tongsani sudrok di, khasi di haisi. Hambai. Bukha. Er pore, paimani pore tini, oro Tipra Mothano silchawi, flag khitar hinwi, chini borok mwnang Somir. Khoroksa Tipra Mothani supporter, bini nok bukchao bo kwrwini jorao, thik 2ta hai jorao bihirokno phai domok rwi kwlangkha. Tipra Motha yakadi, nokni ta ongkhor di, ongkhorkha jodi wngkha obo last warning, Jodi hai hingkha khe nono nini bihik bwsa bebakno sapra kwlang thangnai. Tini besi bara bari wngkha hwnkhe tini borokno bwrwi bara bui kwlango. Oro Somenni bini basai chwng je khana man Somen bisi tamo hai rok wng tongkha bo bottle tamo khe boto nogo kwrap twi rok khai ani sama se buna sa bugwi thangbo. Latha swiwi latha o kanta dajak je tini chwng report manmani. Belai khe dukhu nangmani kok obo. Omo sorkar sabo phainai sabo phaiya buisi neta montri wngno. Sadharan borok tongnai rok, chwng sadharan to public tong tongnai rok, omo khe bulaiwi khoti khaiwi nijera nosto khailai. Boro thanai election paimani pore bo chwng to oro tongnai ble, election pai thang ang chwng oro kwmai thanglaiya, chwng oro tongnai, nok gana gini tongnai, boro thanai ba, oro bai oro chwng bwswk chal ba, sob somoi chwng bazar kaisa chalaimani nuklai silai tonglai, omo hai khe mano obo ekdom.